poprawką, najpierw którą firmował poseł Kowalski, do której na początku też PiS się za bardzo nie przyznawał. Później została ta poprawka zgłoszona przez klub PiS-u w drugim czytaniu, mówiąca o tym, że 40 milionów, blisko 40 milionów złotych mniej będzie w subwencji oświatowej ogólnej z przeznaczeniem na nauczanie języka mniejszości narodowych i etnicznych. I to jest absolutnie bulwersujące. Jest to okraszone taką najgorszą retoryką nacjonalistyczną. Niestety twarzą PiS-u w tej sprawie staje się poseł Kowalski. 20 000 dzieciaków w całym województwie pomorskim korzysta z tego dobrodziejstwa i uczy się języka kaszubskiego. To jest to, co nas wzbogaca naszą kulturę, to jest też nasza tutaj tożsamość. Nie musimy tutaj sobie tego w kartuzach oczywiście tłumaczyć, ale bardzo źle się stało, że taka poprawka została zgłoszona. W toku prac parlamentarnych jeszcze w Senacie wiem, że będzie próba tego odwrócenia i mam nadzieję, że parlamentarzyści PiS-u z Pomorza wesprą nas w tym i będą nas wspierać w Sejmie i również z nami zagłosują tak, żeby te środki w toku prac dalszych parlamentarnych przywrócić. To jest okraszone taką fałszywą i opartą na nieprawdziwych faktach retoryką antyniemiecką, jeśli chodzi o posła Kowalskiego. Całe mnóstwo tam jest kłamstw. No ale nawet gdyby przyjąć ten tok rozumowania, że zdaniem części PiS-u, czy posła Kowalskiego, czy Czarnka ministra, który też jakby się pod tym podpisuje, że na zakładników bierze się naszych obywateli mniejszości narodowej, bo coś się nie podoba, jak inne państwo zachowuje się wobec obywateli naszej narodowości, no to przecież aż strach pomyśleć, co za chwilę rząd PiS będzie chciał zrobić z mniejszością białoruską w Polsce. No przecież to, jak Łukaszenka traktuje Polaków na Białorusi, nie trzeba tego szerzej o tym mówić, bo o tym wiemy. No i nie można retorsją brać na zakładników naszych obywateli. Mówimy cały czas, to w tej retoryce PiS-u to tak wygląda, jakbyśmy mówili o kimś, kto jest kimś obcym. Mówimy cały czas o naszych obywatelach, którzy tu mieszkają z dziada pradziada w obecnych granicach Rzeczpospolitej. To nie oni decydowali o tym, że te granice tak, a nie inaczej wyglądają. I obowiązkiem państwa jest dbać o nich, jest zapewnić im rozwój kultury, możliwość swobodnego kształcenia. I ta wielokulturowość nas tak naprawdę ubogaca. Aż dziwne jest, że w XXI wieku w Polsce, która jest w Unii Europejskiej, musimy to tłumaczyć. Wydawało się, że to są już, mówiąc językiem, który być może poseł Kowalski bardziej zrozumiał, oczywista oczywistość, że tego już nie trzeba będzie w Polsce nigdy więcej tłumaczyć. 30 milionów z tej subwencji to jest powiat kartuski, tak jak powiedział kolega senator. Jest to największy tutaj beneficjent. Gminy, które najwięcej korzystają z tej subwencji, to są gminy Sierakowice, Kartuzy i Żukowo. I bardzo niedobrze się stało, że ta poprawka została przyjęta. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, żeby to odwrócić w toku prac parlamentarnych. Wszystkie mniejszości tutaj występują wspólnie, nie chcą dać się też rozgrywać, mniejszości narodowe, ale i etniczne, nie chcą tutaj dać się rozgrywać i wchodzić w tą retorykę posła Kowalskiego. I mamy nadzieję, że oni się po prostu cofną, że w tym szaleństwie się w końcu zatrzymają i że w toku prac parlamentarnych uda nam się tą smutną poprawkę świadczącą o jakimś cofaniu nas, nie wiem, nie chcę powiedzieć do jakich czasów, no, kiedy to zwalczano w Polsce rozmaite mniejszości, ale że to się uda wszystko odwrócić i że będziemy na dobrych torach, że PiS przestanie mieć w tej sprawie twarz posła Kowalskiego. Szkoda, że w tym wszystkim uczestniczy też minister Czarnek. No to takiego ministra edukacji jeszcze nie mieliśmy rzeczywiście. W wypowiedzi pana posła chciałam zwrócić uwagę, że mniejszości to nie są jacyś obcy obywatele. To są Polacy, którzy mieszkają w Polsce, czują się Polakami, ale też pielęgnują kulturę swojego pochodzenia. Takie poczynania prowadzą do konfliktów na całej linii. Iluż mamy Ukraińców w Polsce, czy Polaków pochodzenia ukraińskiego i innych narodowości. To wszystko bije w te społeczności, ale zatrzymajmy się tutaj na naszej kaszubskiej. Przecież my jesteśmy Polakami i Kaszubami. My nie jesteśmy jakąś
jakąś nacją wrogą narodowi. Pamiętamy, że ja na przykład osobiście dowodziłam, czy zarządzałam szkołą, która pierwsza w naszej gminie wprowadzała język kaszubski. Zresztą pamiętacie Państwo, którzy pracujecie w dziennikarstwie, w jakich bólach to się rodziło. Później pozostałe szkoły, już nauczone doświadczeniem tej naszej dwójki, wprowadzały już prawie wszędzie. Uczymy dzieci języka kaszubskiego. A po co? Po to, abyśmy pielęgnowali tą naszą kulturę, tożsamość. To nie jest tylko nauka języka kaszubskiego. To jest również nauka historii, geografii, kultury. To jest nasze materialne dziedzictwo, aż wreszcie jest to bogactwo kulturowe, którym możemy się nie tylko szczycić, ale też ekonomicznie wykorzystywać. Jeśli chodzi o szkoły, to te działania są niebezpieczeństwem dla istnienia wielu polskich, naszych tutaj szkół na Kaszubach, które dzięki językowi kaszubskiemu, zwłaszcza te malutkie, które były zagrożone zamknięciem, utrzymywały się, funkcjonowały. I w tej chwili to wszystko staje pod znakiem zapytania. Wiele szkół dzięki nauce języka kaszubskiego nie tylko utrzymywało się i wzbogacało swoją ofertę edukacyjną. Przecież to jest nasze bogactwo kulturowe. No i jesteśmy ja jestem osobiście, no i samorząd wojewódzki zbulwersowani, że wielu posłów Prawa i Sprawiedliwości głosowało za obcięciem tych środków. Tym bardziej, że ci właśnie posłowie powinni znać historię walki o uznanie tego języka regionalnego, o wszystkie zabiegi, które przez wiele lat nasi działacze, politycy podejmowali, aby tą subwencję na język kaszubski pozyskać. No i teraz, kiedy przecież wykształcono wielu nauczycieli języka kaszubskiego, szkoły się wyedukowały, zorganizowały to w taki sposób, przecież to nie było łatwe, w taki sposób, żeby ta nauka była atrakcyjna dla dzieci, aby odpowiednie osoby uczyły. To jest cała rzesza nauczycieli. I też formy i metody pracy wypracowano. To jest ogromna machina, o której taki zwykły poseł Kowalski nie ma zielonego pojęcia. I teraz to wszystko staje pod znakiem zapytania. Ja nie mówię, to jest obcięcie subwencji, to nie jest likwidacja, tak? Ale to jest straszny cios w naszą edukację kaszubską regionalną. To niestety, ale był następny krok. Subwencji byłoby następny krok do zabrania jeszcze więcej. A jak wiemy, na Polskim Ładzie najbardziej ucierpią samorządy, bo około 12 miliardów złotych rocznie będzie mniej. Także te pieniążki naprawdę będą trudne do właśnie pozyskania. Tak, jeszcze energia, gaz i tym podobnie. Dlatego będziemy też w Senacie walczyć do końca. Myślę, że przegłosujemy to, ale też musimy tworzyć ten lobbying, ten taki prawidłowy w Sejmie, nie? Żeby w Sejmie się udało to przywrócić tutaj, nie?